Tudalen 121, penod 14, arch. Lle mae Gwyn ar ôl derbyn cerdyn post oddi wrth Owain yn mynd i fanc yn Ninas Bern, y Swistir, ac yno yn canfod y gyfrinach tu ôl i marwolaeth Owain. Bwndws gas y draisich, meddai'r gyrwr, a chyhoeddi pris y daith. Talodd Gwyn iddo a dringo allan. Suodd y taxi ffwrdd a chafodd Gwyn ei hun o flaen un o adeiladau hun y ddinas. Adeilad carreg wedi blastro'n llyfn, gyda 4 llawr o ffenestri Napoleonaidd rhwng ei seler a'i doti bach twt, a balconi carreg yn ymestyn o'i lawr cyntaf. Mi fyddai'n debyg iawn i bob un adeilad arall yn y stryd, ond i bai am y rhwysiau huan dros ffenestri llawr isa a'r seler. Ystynnodd Gwyn i'w boced, a thynnu cerdyn post ohoni. Darllenodd neges y cerdyn unwaith eto. Y cyfeiriad gyntaf, Bundesgas 30, 3011 Bern, y Swistir, ac yna'r neges. Hai a Gwyn, tyd acor i'w dro, Owain. Roedd hi chydig dros 10 mlynedd, ers iddo dderbyn y telegram yn ei hysbysio farwolaeth Sergeant John Owain Lloyd, ac ers ymweliad y Captain Simons hwnnw a ddaeth i flaen cwm i ddychwelyd manion iddo Owain, a chyd ymdeimlo Gwyn drwy holi. Ond oedd y cerdyn post wedi bostio cwta fis yn ôl, ac roedd y neges roedd Gwyn yn sicr wedi ysgrifennu gan Owain. Dynodd Gwyn anadl ddofn, a chymryd tuag at yr adeilad. Roedd plat pres ar wal yr adeilad wrth y drws. Banc Ernst Brindley. Banc. Aeth Gwyn i fyny'r 7 gris carreg a ddringau drwy drwch y wal ac i mewn. Wrth y ddesg y tu mewn, roedd gwraig mewn siwt lwyd a sbectol a'i gwallt wedi clymu ag gefn i ffen. Edrychodd i fyny o'i swp papurau. Mentrodd Gwyn a chyflwyno ei gais. Ich suche bitte Herr John Owain Lloyd. Edrychodd y wraig yn amheus arno gan o gofyn, wer bitte? Herr John Owain Lloyd, meddai Gwyn, gan ynganu a phwysleision ofalus. Teimlo fod i eiri yn bethau ymddifad yn crynu'r awyr o'i flaen ac ofn cyrraedd ei nod a chlywed dechrau crino i egin hyder. Edrychodd y wraig gan o'n ofalus am eiliad neu ddwy ac yna meddai hi. Ein moment, bitte. Gododd a mynd at ddrws yng nghefn yr ystafell. Gosofodd Gwyn fod ffôn intercom ar y ddesg. Edrychodd Gwyn ar y drws yn cael ei hôl ac yna ar y rhwysiau ar ochr allan y ffenestri, ar gloion y drws allan ac ar ba mor bell oedd y pafin. Llyncodd a dweud wrth y hyn oedd wedi dod cymysliad y hyn i redeg i ffwrdd, waith beth a ddoioch o draw drws yng nghefn yr ystafell. O'r diwedd, daeth y wraig yn ei hôl, a dyn efo hi. Dyn lluniaidd moel mewn sybdra dywyll a sbectol lenses crwn. Daeth draw as Gwyn a chynnig i law iddo. Julius Brindley, angenym. Yna gofynnodd beth y gallai wneud i'w helpu. Hoddodd Gwyn y cerdyn post iddo ac esbonio'r hanes. Cymerodd Julius Brindley i'r cerdyn ac edrych ar y llun. Fe tro drosodd a sganio'r ysgrifen ar y cem. Yna dychodd i fyny. Sut mae? Gofynnodd. Pi bron i Gwyn dagu. Iawn, diolch, meddwl am o gecio, ydych chi siarad Cymraeg? Ymddihurodd Julius Brindley nad oedd yn deall yr hyn roedd Gwyn wedi ofyn, ond bod Herr Owain Lloyd wedi trefnu iddo i gyfarch felly'r un ddwy ar cerdyn post. Oedd yn ffordd anarferol, ond diddorol o wirio mai Gwyn oedd hwnnw. A mi fydde angen un o ddau beth eraill hefyd, wrth gwrs, sy'n neud yn hollol siŵr. Aeth a Gwyn dod drws yn y cefn ac ar hyd corridor byr caeedig. Geddai'n fan ac yn buan y synhwyr o Gwyn bod ystriwiau Owain yn ddifyr gan y banciwr, a bod hwnnw yn ddista bach dan y wyneb wrth ei fodd. Aeth a Gwyn i ystafell blaen lwyd gyda bwrdd yn ei chanol chydeiriau caled y tu ôl at y blaen iddi. Cynnigodd gader i Gwyn ac eisteddodd ei hun, yr ochr arall i'r bwrdd. Gofynnodd i Gwyn am ddogfennau adnabod, a chael ganddo ei basbort a'i waled. Gosododd yr hain o'i flaen a thynodd y papur wedi blygio bocet mewn i jaced. Gwarodd y papur a'i osod ar y bwrdd. Gwelodd Gwyn rester ar y papur. Rester o'i nodweddion o, a'i bod wedi nodi yn llawysgrifen Owain.
Aeth lygaid Julius Brindley yn ôl ac ymlaen o ddiwedd gwyn at y rhestr a ffidalen fanylion gwyn yn y pasbort. Yna, fe edrychodd drwy waled ar y manylion adnabod, ar y cerdiau aelodaeth, ac ar y llun y dynodd ei nid Lloyd o Gwyn ac Owain yn golchi defaid, y flwyddyn yr aeth Owain i'r fyddin. Diolchodd i Gwyn gyda nod cwrtais a rhoddodd y pasbort ar waled yn ôl iddo. Yna gofynnodd o ba goeden y neidiodd Owain pan frifodd ei hun wrth chwarae milwyr ar ddiwrnod y ffet. A dyna ysgwyd Gwyn unwaith eto. Doedd o ddim wedi dweud wrth neb, ddim wrth y doctor, nac oedd nid na Richard Lloyd hyd yn oed fod Owain wedi neidio'r greafolen i'r Graig. Ar y pryd oedd amberthedd y sefyllfa a'i ofn ynglyn â'r hyn a allai ddigwydd wedi bod yn ormod iddo, ac wedyn i Owain dod ato ei hun roedd rhyddhad hwnnw wedi iddo ddeall nad oedd Gwyn wedi dweud, yn ddigon, bu Gwyn roi taw ar ei gydwybod, a gadael i bethau bwysig eraill hawliau sylw. Aeth y gyfrinach i gefn i feddwl, ac ymhen amser i lyfr lloffio neu gof. Tan heddiw, mewn ystafell fach lwyd yn un o fanciau Bern. Ac unwaith eto fe roddwyd Gwyn mewn cyfyn gyngor, fe wyddodd yr ateb yn iawn, ond beth oedd y gair Almaeneg am greafolen. Rhisiodd ei feddwl drwy restrau a chorneli eirfa, gwelodd fod Julius Brindley yn ei wylio'n ofalus, ac yn synhwyro na wyddai Gwyn mor ateb. Dechreuodd Gwyn ymddihiro ceisio esbonio mai creafolen oedd y gair Cymraeg am y goeden, ond creafolen, meddai Julius Brindley, iafol. Roedd Owain wedi dysgu creafolen iddo hefyd. Ychwanegodd Julius Brindley, wnt asystales, roedd y cwestiynu ar ben. Cododd Julius Brindley ar ei draed ac esgusodi hyn, aeth allan gan gael drws ar ei ôl. Be nesa? Edrychodd Gwyn o gwmpas yr ystafell. Edrychodd ar y waliau llwyd moel, ar wyneb y bwrdd ac allywyrchiad y golau yn ei sglein llyfr cabaledig, ac ar allywyrchiad ei wyneb yno, neu yn hytrach fersiwn ystimiedig gwyrgam o'i wyneb, a'i efo oedd hwnnw. A llygyd a'r croen yn gweithio ac yn crychu fewnna, a'i dyna yn ei gobaith hyn, ond y canlyniad ofn oedd hwn o'r hyn a allai fod. Edrychodd i fyny ac o'i gwmpas, ac fe siomiwyd, doedd yna ddim yn yr ystafell i ddal sy'n ydyn, ond i bai fod yn ymddiddori mewn cywirdeb. Cododd i ddwyn o'i lun a'i gosod ar y bwrdd o'i flaen. A sylwodd ar ei siap, ar ei crymedd gwaith, ar ei cyfledwch. Edrychodd ar batrwm hynt i ffawd yn y rhychau trin a'r holl dem rhoi'n trwchus i cledre, ac am fynd yn ei ddau roedd i feddylu yn bell ac yn fyfyriol. Yn y trod nhw drosodd. A sylwodd mor ifanc yr olwg oedd meddalwch y cefnau a'i manflew anisgybledig. Agorwyd y drws. A llwyddo daeth Julius Brindley. Yn ei ddwylo roedd ganddo flwch hirsgwar metal, gosododd ar y ddesg, blwch cadw'n ddiogel o wain. Edrychodd Gwyn ar Julius Brindley cystal o gofyn, a dyna'r cwbl? A gwelodd y cyd-ymdeimlad yn wyneb y Swisiad. Nicht anderes, meddai Julius Brindley. Dim byd arall. A mae esgusododd Julius Brindley am mynd o'r ystafell, a gadael Gwyn efo'r blwch. Bu Gwyn yn edrych yn hir ar y crair, llwyd a'n heilwng. Dyna'r teimlad drwyddo, y siom, yr unigrwydd, y dicter, yr hireth, doedd dim byd arall. Dim, ond y blwch. Tynodd anadl ddofn a'i gollwng hi. Asgwario, roedd yn rhaid morol, a gorodd y blwch. Ynddo, roedd dwy amlen, un wen fach wedi chyfeirio ato fo, ac un frown fawr a chyfeiriau'r bern arni. Roedd nifer o stribedi plastig o Krugerrands yno hefyd. Cododd un o stribedi, doedd erioed wedi gweld ddau o'r pyr o'r blaen. Tynodd un o'r Krugerrands o'i stribed a'i fodio. Roedd yn llyfn, ac yn rhyfeddol o drwm. Rhoddodd yn ôl, a throi at yr amlenni. Cododd yr amlen wen oedd wedi chyfeirio ato fo ac agorodd hi. Dynodd lythyr ohoni, llythyr wedi ysgrifennu a llaw anghewddydd ond sicr Owain. Dechreuodd i ddarllen. Ymwyl Gwyn. Hwn yn lythyr rydw i'n gobeithio na fydd rhaid i ti fyth fwy ddarllen, ond mi rydw i'n ei ysgrifennu
ac yn ei roi efo'r amlen frown mewn safety deposit box yn Bern, oherwydd y mod i'n ame bod y naill neu'r llall o'r pethau rydw i wedi bod yn ei gwneud yn mynd i ddal i fyny efo fi. Os byddi di rwydro'n gorfod darllen hwn, rydw i'n ymddiheuro am dylysgod i mor bell i'w gael o, a hynny ar ôl gymaint o amser. Ond wedi dweud hynny, rydw i'n siŵr ar ôl i ti weld beth sydd gen i, a dall pwy arall fasa a diddordeb yno, a bydd yr resymau mor fodi hyn arna ti yn amlwg. Mi wyt ti'n gwybod mod i yn yr SAS, ond gobrin y byddi di'n gwybod hyd a lled yng ngwaith yno, yn arbennig pan nad oes na ryfel go iawn ar fynd. Ar y degau felly mae llawer iawn o beth da ni'n ei wneud yn waith anti-insurgency. Hynny ydy'n fras hitio ac os bosib chwalu grwpiau terrorist sy'n trio newid trefn neu lywodraeth rhyw wlad neu gilydd. I ti ddall, dyna fe sy'n gwneud yn Rhodesia adeg marw anti-enid, ac yn ddiweddarach yn Ogledd Iwerddon yn erbyn yr IRA. Fel anti-insurgency unit, rydyn ni'n gweithio bob pwrpas fel dwylo breichiau i'r Secret Security Services, Intelligence ac ati. Nid yw'r mysl milwrol sy'n ei gwneud hi'n bosib iddyn nhw wneud i gwaith a chyrraedd y political aims. Yr aim yng Ngogledd Iwerddon oedd cadw'r lle yn rhan o'r UK. Fydd rhywun di niwed yn meddwl efallai mae cael heddwch yna fasa fo, ond fel y dydes i, rhywun di niwed fydd yn meddwl hynny. Sut bynnag, oherwydd natur cyfrinachol y gwaith, bydd ei targedu unedau ac unigolion yn y profos, neu'n cefnogi a chyfeirio ac weithio'n helpu creu yr organisations lleol oedd yn rhannu'r un nod â ni, yr UDA, UVF ac ati. Doedd hi ddim yn hir cyn i mi ddod i gysylltiad efo'r peth arall hwnnw oedd yn rhan o sîn undercover Gogledd Iwerddon, sef y plot i newid llywodraeth yr UK. Mi wyt ti'n cofio fel mae di bod y blynyddoedd dwytha yma, yn edrych fel bod yr UK yn mynd i fod yn wlad socialist am byth, a hyd yn oed y Tories dan Edward Heath yn edrych yn binc, ac fel oedd hi'n edrych fel tasa'r wlad yn mynd o'i ffenni ddi. Inflation yn 25%, gorfod benthyg pres gan yr International Monetary Fund, streicio byth a beunydd, y 3-day week ac ati. Mi wyt ti'n cofio mae'n siŵr fel byddai pobl yn sôn bod angen llywodraeth gre ar y wlad i sortio pethau allan, yn arbennig o unions. Wel, nid dim ond papurau newydd a hen ddynion mewn pubs oedd yn meddwl hynny. Yna rai o fewn establishment Prydain oedd yn fodlon defnyddio unrhyw ffordd bosib i gael llywodraeth o'r fath. Hynny ydy, yn ei meddyliau nhw, llywodraeth right-wing go iawn. Gydag ethol llywodraeth Margaret Thatcher mae'n edrych fel ei bod nhw wedi cael ei ffordd, i raddau, ond maen nhw eisiau mwy, ac mae'r campaign yn dal mewn bod. Sut oes i'n rhan o'r peth? Wel, gyda bod o lia un rhan o'r campaign, y plannu sybrydion yn y pres am wahanol politicians, enghraifft hwnnw yn prif ynidog Karen Wilson, yn dweud i fod yn agent o Soviet Union. Gyda hynny'n cael ei redeg drwy Secret Security Services Gogledd Iwerddon, o bobl oedd hi'n gweithio ddyn nhw, oedd pobl y plot yn gwybod amdana i. Yna, ath na hyd roeddwn i'n rhan o hwnnw rong, neu o lia dyna roeddwn i'n ei feddwl ar y pryd. Ac roeddwn i'n mynd i gael yn haflu allan o'r SAS. Yna berig hefyd y byswn i'n cael yn fy hun ar hitlist y profos. Beth bynnag, fe gynigiodd y giang yma ffordd allan, neu o lia o gwmpas y broblem i mi. A canlyniad oedd i mi fynd i gyfarfod un o'i gweision bach nhw'n Llundain, boi o'r enw Longshaw, a chytuno i weithio iddyn nhw. Roedd hi'n gwybod bod yr hyn oeddwn i'n ei wneud yn rong, a doeddwn i ddim yn hapus ynglŷn â'r peth. Roeddwn i'n mynd i weithio i bobl oedd yn trio disodli llywodraeth yn yr un ffordd a rhai roeddwn i wedi bod yn ei paffio. Hynny ydy, roeddwn i fy hun bellach yn insurgent. Roedd y peth yn treason. Ar ben pob peth, roeddwn i wedi mynd i amer hyn oeddwn i'n ei wneud fel milwr. Beth ers ym mi fod yn siarad efo Bushman yn Rhodesia, roeddwn i'n gweld bod y drefn o bobl fawr a bobl fach yn ein afiach. Dinistriol, yn dinistrio pobl, yn dinistrio cymdeithas, yn dinistrio'r byd yn y pen draw, a'r cyfan mwyn rhyw gem o gael be dwi isio. Mae'r bobl fawr yn rhedeg y byd i'w siwtio nhw eu hunain, a'r bobl fach naill yn ddefnyddiol neu'n rhwystyr. Waeth faint y byddi di'n chwifio fflag y bobl fawr, fyddi di byth yn un ohonyn nhw. Mi ddalltes ti hynny'n ysgol dre, i mod rwan, a hitha'n rhyw hwyr a dalltes i, ac mae un o'r bobl fach oeddwn ni. Doedd ddim posib dianc o'r twll roeddwn ni ynddo, ond roedd posib gwneud iawn. Am yr hyn oeddwn ni wedi wneud, a'r hyn roeddwn ni ar fin i wneud.
Ac felly mi eisiau ati hel information am y bydreddu yng Ngogledd Iwerddon ac am weithgareddau fy Moses Newydd. Yr information hwnnw sydd yn yr amlen frown. Os ydy o'n dal o ryw werth erbyn ti weld o, a thi fodlon, postio fo. I ti ddall, dyma roeddwn ni'n arwen i fyny at i ddeud wrtha ti yn noson honno cyn claddedigaeth yn Corichad. A thi'n gler ryngon ni yn noson honno, dwi'n gwybod. Ond erbyn hyn dwi'n meddwl ei bod hi'n well mod i heb ddeud dim. Ond ti oeddwn iawn Gwyn, o dechrau ac ar hyd y ffordd, a min yn bloody ffwl. Mae'r cwrgyrans i ti, does ti'n rhaid i ti boeni. Maen nhw'n legitimate, fy nghynnilion i ydyn nhw, wedi troi'n air er mwyn cadw ei gwerth. A does i'n rhaid i ti boeni am Julius Brindley, mae ffio wedi thalu. Os byddi ti'n darllen hwn rhyw dro, meddwl i amdanau, a chyma'r ofal. Dy frawd, Owain. Doedd dim arwydd o deimlad ar wyneb Gwyn, ond roedd yn wilw a'i lygyd y fawr. Darllenodd y llythyr unwaith eto, ac yr afol fe arafodd rhythyr ei feddyliau, a dechreuodd allu dygymod a goblygiadau'r hyn oedd ganddo ni law. Tynodd anad o ddofn a'i gollwng, ac yn y gollwng roedd rhywbeth yn debyg i'ch hynnaid. Cyfeiriodd ei lygyd at 3 gair olaf y llythyr, a ffurfiodd ei weddusau i'w siap, a dwedodd nhw'n uchel. Roedd ei sŵn nhw'n dda. Aeth rai eiliadau hibio. Yna, roedd y llythyr yn ôl yn yr amlaen wen a'i gosod yn ofalus ar un ochr. Stynodd at yr amlaen frown, oedd heb ei selio, a thynnu bwndel o bapura honni. Roedd yr amlaen ar y bwrdd ac agor y bwndel. Aeth drwyddo'n fras, a chael ynddo gofnod o ddigwyddiadau, tebyg i ddyddiadur, a ffotograffau, o ddogfennau cyfrinachol ac o bobl. Ac i gyd fynd ar ffotograffau'r bobl, restr o enwau. Dechreuodd allan, a chael hanes y tîm yng Ngogledd Iwerddon, a'i rhan yn y trais yno, ac yn y cynllwyn i seilio trefn Prydain. Darllenodd am gysylltiad Owain â nhw, ac am ei waith yn ehangu i hymgyrch i Gymru. Darllenodd ac ail-ddarllenodd y cofnod, y dogfennau, yr enwa, nes bod i manylion wedi serio ar ei go. Aeth dros awr hibio cyn iddo gael bwndel a roi yn ôl yn yr amlen frown. Roedd lwmpyn yn ei fol, a hwnnw'n galed, a blas cyniogen i geg yn godi a dincod arno. Edrychodd ar amlen frown, a ddyle o'i hanfon hi. Ar ôl gymaint o amser, a oedd o eisiau camu'r byd hwnnw, ystyriodd. Yna cododd ar amlen i'w geg, llyfr glyd ar y fflap cau a phlygu'r fflap i'w le. Oedd rhain yn bobl wedi defnyddio Owain i gam ddefnyddio, ac yna wedi i laddo. Gosododd ar amlen yn fflat ar y bwrdd a'i chai hindyn, efo ei ddwrn. Yna sythodd. Ddwrodd yr amlen wen yn ei boced a galwodd ar Julius Brindley. Pan ddaeth hwnnw, fe roddodd y blwch gwag yn ôl iddo a threfnu tosglwyddo gwerth y crwgyrans i'w gyfri ym Manc y Glyn. Ac wedi diolch i'r Swisiad am ei garedigrwydd a'i drafferth, fe ddechreuodd am y drws. Yna arhosodd. Trodd yn ôl at Julius Brindley, oedd yn edrych yn ymholgar arno. Gododd yr amlen frown a phwyntio at y cyfeiriad ar ei blaen. Fwys, das? Darllenodd Julius Brindley a geiriau thirsio ei wyfusau. Das ist der Wohnort der amerikanische Botschafter, meddai. Catref swyddogol llysgennad yr Unol Daleithiau. Diolch o Gwynydd unwaith eto, a mynd. Awr yn ddiweddarach roedd wedi postio'r amlen a chael hyd i'r hian yn lle picnic y zoo. Ganddi hi oedd y pecyn bwyd o'r gwesty. Ganddi ais ti hefyd, ac oedd Gwyn yn falch ohono i dorri syched a'i godi o'i lydded. Oedd yfed, a bwytau frechdan neu fe randawodd rhian a rhian yn siarad. Gwyliodd ei llygyd, rhai gwen wrth iddi dynnu i sylw, a dotiad y plant bach a chwaraeau i gwmpas i rhieni ar y goswellt ac o dan y coed. Oedd rwy'n gen i adael di hyd y hun y bore yma, meddai Gwyn. Chwaraeodd rhian, mi fydd, pan welid i faint o dy bres di dwi di wario. Oedd Gwyn yn hoffi hynny amdani, yr hwyl ddilol. Roddodd i fraich o gwmpas ei hysgwydd a'i thynnu ato. Pwysodd hithau mewn i'w gesail, a'i gysannu ar ei foch. Oedd hi ddim ynglyn â'r hyn by Gwyn yn ei wneud drwy'r bore. Roedd yn amlwg yn fater o bwys anghyffredin iddo. Ond oedd hi synwyr merch yn deud wrth hi na fasa Gwyn yn dod â hi yma ar wyliau Swistir ac yna'n gwneud rhywbeth a fyddai'n difeithar hyn oedd yn blaguro rhwngddyn nhw.
Cysanodd Gwyn hi nôl. Yna edrychodd i ffwr. Nid dyma'r lle na'r adeg i sôn am ryfel fudur yn Ngogledd Iwerddon a chynllun i newid gwleidyddiaeth Prydain. Nac i datgelu mae agwedd o'r cynllwyn hwnnw oedd yr ymgyrch llosgi tai ha yng Nghymru, hyd yn oed os oedd i frawd yn rhan ohono. Ac wedi ladd am hel gwybodaeth am y rhai a oedd y tu ôl iddo. Am fradychu i prosiect Meibion Glyndŵr.